Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keupada droen mandum bansa lôn bansigom donya. Saban sare sabe-sabe saleuem peumulia lôn keu droeneuh hana bataih. Rasa weueh até, rasa han ék lôn tinggai untuk membahas tentang persoalan Aceh. Rasanya han teungeut lôn éh. Tieb uroe, tieb malam, sabe lôn angkat persoalan keupeuntengan bansa Aceh, kon keupeuntengan pribadi, malah ka seuring lôn lupakan keupeuntengan pribadi lôn. Nyoe sithon peunoh nyang lôn peugöt siaran langsung, hana pre-pre. Nyoe nyang sithon peunoh, nyang sithon teurakhir. Tieb saat lôn tamong lam grup-grup luwa dan dalam nanggroe. Tieb saat. Sampai poh 5 malam. Beudôh éh, langsung kalon HP, balah peue-peue nyang syedara meukalam-kalam nyan tieb uroe saat. Nyan tieb uroe saat. Jadi, bak tanggai 1 Juni uroe nyoe, lôn hana lé lôn bahas teuntang peusoalan peungkhianat. Ingat, lôn hana lé lôn bahas peusoalan peungkhianat. Tapi mari geutanyoe diskusi peusoalan solusi, solusi jih. Nyoe meulai 1 Januari, 1 Juni 2022. Nyoe neucatat. Lôn hana lé lôn bicara peusoalan peungkhianat nyang mengkhianati bansa Aceh. Nyang ka lheueh lôn sampaikan di setiap video meuthon-thon. Jadi meunyoe ingin neuteupeue kiban tingkat peungkhianatan, nyang ka lheueh lôn sampaikan. Jadi mulai 1 Juni, mulai 1 Juni nyoe, berarti hana takheun-kheun lé keu peungkhianat, tapi kiban solusi jih. Nyoe nyang peureulée tadiskusi. Tapi ingat, kon berarti tajak peubeutôi peungkhianat. Kon berarti tapeubeutôi nyang salah. Nyang salah teutap salah. Nyang beutôi hanjeuet peusalah. Nyan teutap. Nyan bék enteuk kai plueng lom mindset ureuëng laén, hanjeuet. Nyoe nyang tapeugah inoe tamita solusi. Peue solusi jih? Ha, solusi jih uroe nyoe tameusapat droe teuh mandum. Tameusaboh droe teuh, tabeuntuk keumbali keukuatan rakyat untuk tamusyawarah rayeuk. Tamusyawarah rayeuk ilée, kemudian baru tapeugöt tindakan-tindakan nyata terhadap persoalan Aceh nyang ka itamong, karab itamong 18 thon nyoe, berarti kehancuran, hana lé ideologi Aceh Merdeka, nyan mandum ka jiteupeue oleh bansa Aceh, bahwa uroe nyoe ka dijalankan di Aceh nyoe berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila alias Aceh nyoe NKRI. Nyan ka jiteupeue oleh. Tapi kiban solusi, karena perjuangan Aceh Merdeka 30 thon nyang keureubeuen bansa Aceh, kon nyan geuyue cok, kon nyan. Berarti geuyue maté beuhabéh sekalian, tapi nyang tujuan adalah merdeka. Nyan adalah dalam ideologi Aceh Merdeka. Hana istilah kompromi jeuet damé, deungon tamong lam NKRI lagée nyan hana. Nyan hana di dalam baiat. Nyan hana di dalam sumpah. Nyoe nyang harôh neupaham. Jadi uroe nyoe mantong ureuëng-ureuëng nyan, nyan hana takheun, hana takheun peungkhianat, tapi persoalan tapeugah. Uroe nyoe di Aceh mantong dimeuhim. Mantong dimeuhim masalah bendera, masalah UUPA, peue UUPA dia? Undang-Undang Peungeuet Aceh. UUPA, Undang-Undang Peungeuet Aceh. Kon undang-undang pemerintah Aceh. Hana undang-undang pemerintah Aceh. Karena geutanyoe ka lam NKRI. Rupani undang-undang pemerintah Aceh. Meunyoe dalam NKRI, undang-undang nyang na tok Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila. Nyan meunyoe geutanyoe ka di dalam NKRI dan ureuëng nyoe ka lam NKRI dan meuideologi Pancasila. Jadi, lam saboh nanggroe hana dua bendera. Hana bendera. Ha, jadi meunyoe peureulée peuék bendera bintang buleuen, ya muprang. Ya peugöt nanggroe droe, ya tuntut merdeka, kembali kepada perjuangan merdeka. Baru na bendera bintang buleuen nyan tapeuék teuglong timang lagée negara-negara gob. Jadi meunyoe dalam provinsi, bendera nyan hanjeuet, karena nyan mengganggu stabilitas negara Indonesia. Nyoe persoalan nyang ditipée-tipée sabe. Nyoe persoalan nyang dimeuhiem-meuhiem sabe. Jadi nyan mandum bansa Aceh ka geuteupeue. Inoe, tapi na cit hana teupeue. Nyang ka teupeue, alhamdulillah. Nyang hana teupeue, teutap harôh tapeutrang. Ha, harôh teutap tapeutrang. Maka solusi jih, uroe nyoe solusi jih meusaboh mandum bansa Aceh. Peugöt duta-duta nyang siap pasang badan, nyang siap menyampaikan pendapat nyang tegas dan keras bahwa MoU nyan hana pat maté, nyan memang ka maté ka dari awai. Jadi, tapeugöt pernyataan bersama, kon tapeugöt pernyataan kelompok. ASLF ka awai peugah di luwa nanggroe bahwa MoU Helsinki nyan ka dikuburkan, jadi ka maté. Nyan ka awai cit peugah ngon salon 2016, bak 16 thon MoU Helsinki. Nyan ka lôn peugah. Dan lôn meuulang-ulang lôn peugah nyan. Dari thon, dari hana teututup thon ka lôn peugah-peugah. Alhamdulillah, inoe mandum ureuëng ka mulai peugah-peugah bahwa MoU Helsinki nyan ka maté dan ka dikuburkan. Jadi, bék lé jak ba-ba di persoalan Aceh nyoe masalah MoU, hana lé. Hana peugah jak peurintah Malik Solom nyang cok-cok damé nyan, yue jak selesaikan bak Jokowi. Peue urusan Jokowi jak selesaikan nyan? Ata geutanyoe dalam NKRI, di undang-undang hana UUPA nyan, cuman undang-undang peungeuet Aceh. Undang-undang peungeuet Aceh. Jadi, nyan hanya sabotase mantong, maksud jih untuk ijok hiburan. Hiburan untuk menyanyi-nyanyi, untuk dipeulalée-peulalée TNA GAM, TNA inong di lapangan, peugah teuk na UUPA. Rupani undang-undang Aceh geutanyoe ka lam otonomi. Hana. Oh, yue jak lom jak surati sidroe Martin Antasari nyan. Ha? Yue jak surat, peue tasurat bak Uni Eropa? Peue urusan nyoe? Kali peudamé, kali ka tameunyeurah, peue lom? Ka selesai. Ka ijok mangat partai politik. Peue lom? Jadi ureuëng-ureuëng nyang muprang beurokon ka cok mangat lewat partai politik. Nyang kon mandum, nyang dua droe padub droe sagai. Jadi dasar nyoe keuh cok sikap uroe nyoe rakyat. Baik rakyat nyang na di luwa nanggroe, suaka politik, di Australia, Sierra Leone, nyang na di Australia. Ka jeuet neusurukan bak lieng-lieng droe, bak keuluwarga droe, kareuna ureuëng droe di Australia nyan saban jak cok suaka politik keunan. Jadi, jak u Australia, umum jih ngon suaka politik. Jadi, uroe nyoe harôh neumeu'en politik uroe nyoe. Bék neuseungab. Meu'en politik kirém su-su bak bansa Aceh, yue kumpui mandum bansa Aceh uroe nyoe. Arti jih sampaikan nilai pendapat bahwa MoU Helsinki nyan ka hana lé, ka tamat dan seterusnya ka hana lé. Dan kemudian talakée pertanggungjawaban kembalikan persoalan Aceh Merdeka lagée sot. Ha, jadi ban hana diselesaikan persoalan Aceh Merdeka lagée sot, berarti ureuëng-ureuëng nyang tanggung jaweueb nyoe tabi pengadilan. Tabi pengadilan. Nyan kon kheun pengkhianat lé, hana kheun. Cuman tapeugah solusi jih, solusi jih. Jadi hana lé peugah haba ubé raya lah. Ha, jadi uroe nyoe mantong na jak peugah surati jak bak Jokowi, jak selesaikan MoU Helsinki, jak tanyong UUPA, lheueh nyan surati peue Martin Antasari nyan, ya kan? Dan macam-macam dum Uni Eropa peue, Uni Eropa peue urusan ngon haba perdamaian nyan adalah perdamaian lagée bak warong kupi. Perdamaian nyan lagée lam lampôh kosong. Ha, jadi paih paki-paki meutak-tak lam kosong peugah teuk, ka jeuet bék lé ka ganggu inong kah, hana kuganggu inong, bék ka ganggu inong kée, hana lé kuganggu inong kah. Lheueh nyan janji teuk na ureuëng peujanji, ka koh parang blah kah. Nyang siblah hana koh parang. Malah dipeukong laju ureuëng-ureuëng du macam-macam, lheueh nyan icok teuk inong-inong icok basot. Jih-jih ipeutamong lam nyan laju. Nyan ban teujadi uroe nyoe. Peue tapeugah nyoe tapeugah jih. Maka geutanyoe nyoe carông-carông that bak tapeugah. Geutanyoe kha-kha that bak tapeugah droe teuh. Tapi, ha? Ék ngeut teuh. Nyoe dieb 17 thon mantong tajak preh-preh. Tapeugah carông that politik. Politik uroe nyoe peungeut bansa nyang carông. Politik gob hana carông. Peungeut bansa leupah carông keunoe. Pakon? Karena di sinan memang terjadi saboh sistem pengkhianatan. Nyoe kon jak kheun-kheun kureueng pengkhianat. Na ipeugét sistem pengkhianatan. Ha, jadi toh sistem pengkhianatan nyan lintas, partai politik nyan, PA, lokal, dan nyan sistem pengkhianat nyan dipeukong hukum penjajah di Aceh. Nyan dikong hukum penjajah di Aceh. Semoga ureuëng-ureuëng GAM nyoe, ureuëng-ureuëng TNA nyoe bék ék lé meubeudôh. Dihadang, dihalang di awak nyan, dihambat di awak nyan, dibentengi awak nyan, dibentengkan negara Indonesia di Aceh secara utuh jeuet keu preman awak nyan, preman untuk membentengi Undang-Undang Dasar 1945 dan dengan dicok jabatan nyan ka meuulang-ulang lôn peugah, tapi tetap tapeugah, bék hana tapeugah. Untuk na ureuëng nyang hana teupeue, peue geupeugah, tatuho dan peue geupeugah. Nyang tetap na, nyoe tapeugah. Jadi nyoe keu dasar uroe nyoe, soe-soe na droeneuh di rantô, bék di Jakarta, nyoe lôn na di Jakarta. Meunyoe na droe-droe di Jakarta, neutelepon lôn taduek tamupakat. Jeuet lôn sampaikan, geutanyoe bék sampai dipeugah ureuëng-ureuëng di Jakarta nyang tinggai lam rantô hana peuduli. Padahai lam seujarah peujuangan, ureuëng Jakarta, Bandung, Bogor, nyan mandum ureuëng-ureuëng di garéh depan untuk pike teuhadap bloe seunjata, bloe aneuk beudé, jok péng, nyan ureuëng-ureuëng di rantô. Maka lôn himbô keu ureuëng droe nyang na Jakarta, lôn na di Jakarta. Soe syedara lôn nyang awai, nyang dudoe tameupok, nyang awai peunah tameuturi, nyang awai saban-saban tajak, uroe nyoe payah lôn seurukan ureuëng nyang na di Jakarta, Bandung, Bogor, neujak meurumpok ngon lôn di Jakarta, taduek tamusyawarah. Baik tuha, muda, aneuk muda, beudôh. Bék jak peugét meuseujid organisasi peukong lom hukum sistem hukum peunjajah inan. Nyan bék neupeugét organisasi. Oh, neupeugét bék na dukong pengkhianat-pengkhianat inan di Aceh. Dong beutimang aju, hana peue yong pengkhianat-pengkhianat payah plueng. Nyoe hana takheun nan ureuëng, kareuna le that peusan bék neukheun-kheun nan ureuëng lé. Bék neukheun-kheun nan ureuëng lé, nyan bahasa sabe-sabe. Ka jeuet hana lôn kheun nan ureuëng, tapi beuteupeue bahwa perjuangan Aceh Merdeka dikhianati. Dikhianati. Karena wali hana saboh rekomendasi untuk menyatakan bahwa wali yang memberi mandat untuk jak selesaikan Aceh dalam NKRI nyan hana. Dan gohlom pernah tadeungoe pidato nyan, alhamdulillah Allah geupeuseulamatkan wali. Nyoe seandai jih wali na sinan, ka habéh teuh. Ka habéh berarti keuturonan Tiro nyan ka hana soe peucaya lé. Sejak lam udeb Tiro gohlom pernah terjadi pengkhianatan. Meunyoe sempat wali na di dalam pengkhianatan nyan, habéh perjuangan sampai selama-lama jih. Alhamdulillah, Allah geupeuseulamat wali hana terjebak dalam pengkhianatan nyan. Walaupun ka diusahakan untuk dijebak, tapi Allah geuhindar sampai gobnyan syahid, hana geuteupeue bahwa Aceh ka di dalam NKRI, hana geuteupeue. Nyoe dipeungeut di awak-awak nyan. Nyan hana lôn seubut lé nan ureuëng. Awak-awak nyan kon ka muphom. Meunyoe ka lôn peugah awak-awak nyan nyang peungeut ka muphom. Jadi bék meunyoe awak-awak nyan pun hana jeulaih, itu peugah tu ureuëng-ureuëng nyang hana dalam nyan, meunyoe hana taseubut. Iban cara mai lé, meunyoe nyan hana taseubut. Meulamom-lamom tu hana meusoe. Na ureuëng nyang ka teupeue ka göt, nyang hana teupeue kiban. Ha, nyoe kheueh nyang peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh. Uroe nyoe berarti bék lé na deungoe-deungoe ngon partai peuék bendera bintang buleuen nyan hana. Bék nak deungoe-deungoe deungon partai akan merdeka, nyan hana. Bék nak deungoe-deungoe deungon partai akan diselesaikan MoU Helsinki, nyan bék nak deungoe. Nyan jijok hiburan, UUPA nyan undang-undang peungeut Aceh. Undang-undang pengkhianat Aceh. Undang-undang peukheun peucuca Aceh. Hana undang-undang peumerdeka Aceh, hana. Ha, nyan harôh mat nyan. Jadi, bék lé keunong peungeut ureuëng droe, maka u mandum ureuëng droe lintas Medan, lintas Batam, u mandum nyang awai-awai that lôn teupeue. Mandum meukumpôi-kumpôi beudé, aneuëk beudé, meurepe-repe dari Malaysia puwoe rot nan sampai u peukheun Pekanbaru, di kampung peukheun Pekanbaru peukheun, alah, Kranji, di Simpang Kranji. Ha, nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang meusom keunan untuk jak mita peue mantong. Jadi, bék jak kira ureuëng-ureuëng lam nanggroe tok nyang berjuang. Maka nyoe kheueh awai geutanyoe keuhancuran. Jadi, nyang ureuëng-ureuëng nyang na lam KPA peugah nyan tok peujuang dan GAM. Nyoe kheueh nyang membuat nyoe hancur lembur uroe nyoe. Padahai nyang berjuang masyarakat, ulama le that korban. Hana geumat beudé ulama, tapi jai that korban. Lheueh nyan masyarakat na nyang hana mat beudé, tapi nyan justru nyang le korban. Karena bak bantu, bak ba breueh, bak ba bu, bak ba rukok, bak peusom dan seterusnya. Nyoe kheueh nyang terjadi. Tapi hana diingat lé awaknyan. Ha, uroe nyoe apalagi nyang nyan, nyang TNA, nyang sajan beutôi-beutôi, nyan pih hana ingat lé. Nyoe nyang terjadi uroe nyoe, kiban peudeh, kiban hanco tu. Kiban reuli watée taingat nyan, brat that reuli, brat that ingat nyan. Awaknyan padub droe, ya, awaknyan hana lôn kheun, awaknyan padub droe nyang nikmati-nikmati, nyang nyoe kheueh inoe beudôh. U mandum bansa lôn, bék neutelepon, lôn lakée meuáh, bék neutelepon dilée, neutamong mantong dalam siaran langsung, bék neutelepon. Beuh, kru seumangat, Doni Indria, Mustawali, Zulfikar, soe-soe nyang na rakan-rakan di sekitar jih, miseujih Jakarta, Bekasi, Bogor, Bandung. Aci neutreun keunoe Jakarta, na lôn taduek tong pakat. Semoga ureuëng-ureuëng Jakarta nyoe mantong ikot menyelamatkan Aceh dari kehancuran di miyueb pengkhianatan. Nyan, neutreun keunoe taduek. Semoga jeuet tawoe saban-saban tanyoe. Na padub boh moto tawoe bak taduek pakat rayeuk. Bila peureulée jeuet takeulileng lé Aceh tanyoe, takeulileng ulama, takeulileng TNA. Meunyoe na raseuki, peue-peue jeuet taba-taba. Nyan lôn himbô keu ureuëng Jakarta. Keubeutulan lôn mantong Jakarta, reuncana keuneuk woe, peureulée beuna ngon woe. Beuna rakan-rakan. Ilôn na moto saboh untuk woe. Soe-soe nyang jeuet woe ngon lôn, aci hubungi. Aci hubungi untuk jeuet tawoe leubeh awai. Semoga tapeugöt siaran-siaran di Aceh, bék dikira lôn teumakot. Lôn kon teumakot. Cuman uroe nyoe keupeue lôn woe bagah-bagah, uroe nyoe siaran langsung pun taduek lam warong kopi, lam rumoh. Ha, teuntée nyoe meusipreuk u mandum wilayah. Ha, jadi tanyoe gohlom ék takunjungi, kon hana lôn woe, peue lôn woe awai that man. Jadi uroe watée ka toe-toe enteuk lôn woe. Ha, enteuk lôn woe insya Allah hana tapasang urat bangkut, karena keumatian, langkah, rezeki, pertemuan, maut nyan urusan Allah, hana peue takuatikan. Ha, jadi meunyoe maté lam prang, hana maté bak taplueng-plueng. Ha, meunyoe maté bak taplueng-plueng, hana mungkin lam prang maté teuh. Ha, nyoe hareuem ba. Jadi soe-soe na ureuëng Jakarta nyang meurumpok lôn tawoe akan takeulileng lagée sot lom dan lôn woe bagah. Ha, jadi bék dikira enteuk, karena nyoe le that duta-duta nyang ka ipreh. Le that duta-duta wilayah ka geuyue woe lôn, awaknyan siap untuk duek bersama-sama, soe barangkasoe nyang jak peugöt masalah, teutap tahadapi masalah nyan. Meunyoe peureulée jak keumbangkan prang cumbok ngon peungkhianat, wajéb tamuprang kali nyoe daripada hanjeuet tapeuselamatkan bansa Aceh. Nyoe peureulée neupahami, hana lé surut-surut uroe nyoe. Jadi nyan wajéb bagi geutanyoe uroe nyoe, keutika awaknyan han item tamong lom dalam jalan nyang göt, wajéb bagi geutanyoe uroe nyoe tapeutheun nanggroe deungon tabeuntuk duta-duta bansigom donya, Semoga geutanyoe jeuet keu pageue, jeuet keu tembok, jeuet keu sebagai benteng untuk tacegah semakin meuluah pengkhianat di Aceh. Dan nyoe keuh uroe nyoe nyang tadiskusikan. Jadi hana lôn kheun lé nan ureuëng. Karena le that ureuëng peugah bék neukheun lé nan ureuëng. Meunyoe hana takheun nan ureuëng ka hana meusoe. Kiban cara hana peue awaknyan mantong. Awaknyan keuh saban jih lagée ka takheun. Kiban hana takheun, tapi ka jeuet cit hana lôn kheun. Jroh tamong, soe-soe nyang siap tamong, Teungku Digle, Muhammad RJ, mari tadiskusi. Nyang tadiskusi judul jih tapeusapat mandum bansa Aceh dalam rantô pat mantong, taduek pakat rayeuk untuk tabahas taseulamatkan Aceh dari keuhancuran. Hanjeuet lé ka 17 thon peue tapreh bak partai, peue tapreh bak gubernur, bak bupati, nyan ureuëng meunari-nari ateueh peurintaan bansa Aceh, nyan meunari-nari ateueh keuhancuran ideologi Aceh Merdeka, nyan meunari-nari ateueh keuzaliman di Aceh. Jadi awaknyan keuh nyang bermain-main, cok mangat, cok manfaat ateueh peurintaan bansa Aceh. Nyan hanjeuet teurimong lé. Apapun alasan hanjeuet teurimong lé, hanjeuet tabiarkan lé. Kaseb, 17 thon tapeutamat awaknyan keudeh. 17 thon hanjeuet lé bi awaknyan piléh gubernur, piléh bupati hanjeuet lé. Harus koh bangkang laju. Jadi duta eunteuk nyang akan peugöt geurakan man seluruh gampông. Sampai 2023 nyan ka jeuet tameulai kampanye. Takampanye hana piléh-piléh lé, hana piléh awak peuté nyang ka pengkhianatan nyan, hana piléh sapeue. Bah icok Aceh nyan murni laju dikelola peue-peue nyang galak Indonesia laju. Nyoe ka lagée nyan sigoe phak, sigoe jeuet tabeudôh. Bah jeuet tabeudôh-beudôh. Meunyoe uroe nyoe pakon hanjeuet imat di awak, keupeue mah hana guna nyang na meutamah susah untuk tabeugeurak. Keupeue teuma? Keucuali hana tajok, ka lheueh tajok. Peue lom? Jroh Teungku Khaidir Kupi, Munar Murasa, Syahdi Badik. Jadi nyoe ka 30 menit, soe-soe nyang tamong ka jeuet tamong laju, karena toh sijeuem tok. Eunteuk meunyoe memang seru bak tadiskusi, jeuet tatamah. Lam sijeuem tatamah lé lom, hana meudaleh tanyoe. Bak hana urusan sapeue ngon ureuëng jih. Jadi Jak Culunu, Juanda Hamzah. Jroh mandum kru seumangat keudroe hana keucuali, keu ureuëng droeneuh sidroe hana lôn peusakét até. Beutôi Khaidir Kupi. Arti jih uroe nyoe geutanyoe tapeugöt revolusi phon taangkat keumbali peusoalan ideologi Aceh Merdeka. Teuntée meunyoe hana talét peungkhianat hanjeuet meukaleueng awaknyan, meukaleueng leubeh sabe, meukaleueng awak PA, meukaleueng awak partai, ipeugah awaknyan awak GAM. Peue awak GAM ka seumah merah putih? Pane na GAM Gerakan Aceh Merdeka hana seumah merah putih. Tapi bagi awaknyan teutap nyan sabe-sabe ipeugah. Maka meukaleueng. Awaknyan ipeukong aju, awaknyan meuseunang-seunang aju. Aci mandum ka ureuëng-ureuëng gasien tu. Inoe ka gaya-gaya, ka pakai jas, ka pakai moto mewah, ka pakai macam aneuk-aneuk, kau jih ka bergaya bahasa Indon mandum ka. Ka gini itu, ka macam tu. Peue tapeugah mah. Jadi nyan yah Aceh, ma Aceh ka hanjeuet lé bahasa Aceh. Jadi nyan nyang teujadi. Jadi nyan inoe, kenapa? Aneuk yah ka DPRA, yah ka DPRA, yah ka DPRK, yah ka bupati. Untoh meunyoe hana peugah bahasa Indon, hana garang. Jroh Teungku Digli. Jadi, teuntée neujak u Australia, neupakat demi Kingsbury. Memang Kingsbury nyan, kamoe sama-sama meuteupeue di Australia. Dan kemudian uroe nyoe, meunyoe hana tageurakkan di Aceh ilée, ya jih hana jeuet peubuet sapeue. Bak ureuëng Aceh ka aman, ka mangat ngon Pancasila. Peue lom mantong peulaku jih. Maka peugöt lé gempuran lé di Aceh sigoe rôn. Baru jeuet tabeurgeurak, beuhan jeuet tabeurgeurak. Ho meutajak, rak tajak keunoe keudeh ikheun, yu punya nanggroe ka lam NKRI itu, yu punya urusan internal Indonesia, hanjeuet lé meuganggu, yu ka damé, yu ka damé, kan? Jadi nyan ka masalah dalam nanggroe Indonesia. Tapi meunyoe tageurakkan keukuatan rakyat, itu jeuet tapeugah, bansa Aceh ka ituntut keumbali merdeka. Teutapi meukaleueng ngon pengkhianat, meukaleueng ngon peunjajah. Na alasan untuk tabra vaksin sendiri nyan. Jadi meunan, Teungku di glé, gurée nyang luar biasa pendidikan, nyang luar biasa ileumé, nyan pun, walaupun kamoe kureueng ileumé, nyan beumuphom. Jadi meuhana tageurakkan kondisi di Aceh, han jeuet tabeugeurak sapeue. Nyan Teungku di glé. Nyang sangat luar biasa, pendidikan, ileumé, pengalaman, sangat luar biasa. Lôn apresiasi, le that lôn meugurée bak droeneuh. Tapi ketika tabeugeurak uroe nyoe tanpa na geurakan rakyat, hana tapeuleumah, hana geurakan sapeue-sapeue, gob han jeuet lé campu, ka domestik peugah. Dipeugah that this the problem, internal problem, is not overseas problem. Jadi arti jih meunyoe nyan tajak bah lom geutanyoe, hana pat tapeugah. Jadi meunyoe ka na geurakan, na saboh geurakan, hana meusti tapeugah. Dilôh lé awak internasional akan jak tanyong bak tanyoe bila peureulée. Pakon ka, peue lom ka peugot di Aceh? Ditanyong. Meunyoe taseungab droe mandum-mandum lagée nyoe, ka keuh. Peugah teuk bak FB nyoe, droen peugah, lôn kupeugah, meudawa antara geutanyoe. Sapeue nyang, sapeue geurakan hana tapeubuet, nyang na muprang lam FB nyoe sabe-sabe. Nyan dimainkan oleh para pengkhianat. Dikirém teuk ureuëng-ureuëng nyang leumah carông-carông that, untuk bi lé peundapat nyang ujong-ujong meudawa-dawi ngon geutanyoe-geutanyoe nyang teungoh tamainkan. Padahai teungoh tapeugah, nyoe duta nyang peukong, beuh. Duta peukong ilée, hana peugah haba laén. Peukong ilée man sigom donya lé duta, kemudian tageurakkan saboh duek pakat rayeuk, baru lheueh duek pakat rayeuk, baru tabahai peue mantong. Peue tajak keunoe, peue tajak keudeh, peue-peue nyan keusimpulan beusama keuh. Beutôi Kiai Hadir Kupi. Nyoe lagée nyoe, beuna support, beuna dukungan, beuna dukungan. Tapi keucuali ureuëng-ureuëng nyang pengkhianat itamong beda, nyan tamaklumi, awaknyan teupeh. Awaknyan teupeh. Nyoe nyang hék teuh sama-sama peugah ingin lanjutkan perjuangan. Nyoe hék that bak tahadapi. Maka lôn peugét konsep nyoe icah lé lôn lalu. Icah, pai lôn keuneuk bék icah. Ka lheueh tapeucah haba luar biasa. Karena uroe nyoe persoalan nyang ka icah, nyoe ka icah. Karena persoalan di Aceh meuhana kupeucah, sang han itamong lam ulée ureuëng Aceh. Ha? Nyoe persoalan Aceh na kheueh masalah pengkhianat uroe nyoe lam merajalela. Nyan saboh persoalan nyang paleng rayeuk, hantam deungon keukuatan rakyat ilée. Ka lheueh tajak keukuatan keulompok Tripoli ka lheueh geujak. Ka lheueh geusi iplueng tok, tapi hana makna, han takuasai meuligoe, han tasegel meuligoe nyan. Lheueh nyan nyang GAM bangkét ka lheueh jak, lheueh peuék bendera, ka keuh lheueh sigoe rhon, tapi hana solusi jih. Lheueh nyan, terakhir 2020 nyan hana salah, dari Tripoli na peuék bendera cit, peue 2021, na peuék bendera cit sampai dikejar oleh Polda. Lheueh nyan dijak cok manfaat lé peuté si KPA nyan. Sang-sang peuté Tripoli, Al-Mukarram Tungkuni dara gerakan menyerah. Karena ateueh permohonan-permohonan KPA nyan. Padahai Tungkuni hana geuyue uroe sidroe. Nyan ban jeuhet awaknyan. Nyan ka lôn meu'en lom. Nyan ka lôn meu'en hana tapeugah, hana kreueh. Jadi ureuëng tanyoe nyoe itamong lé jén-jén aprit di dalam nyoe untuk ipeukaco lé. Tapeugah nyoe tadiskusi uroe nyoe, ya, nyoe tadiskusi uroe nyoe tapeukong keukuatan Dewan Revolusi lé. Nyoe nyang tadiskusi nyoe. Jadi meunyoe pengkhianat pasti dipeukaco, dipeukaco sinyal tanyoe, dipeukaco. Ipeugah nyoe, ipeugah jih lé kan. Ha, jadi nyoe bék sampai. Yang kedua, nyoe nyang masalah cit, peugah merdeka, peugah ingin lanjutkan perjuangan, sesama-sama nyang peugah cari celah peuphép. Cari celah bék bi dukungan. Cari celah kiban cara beukaru, beukaru dalam debat nyoe. Nyoe ureuëng leubeh bahaya daripada pengkhianat. Nyoe keuh manusia-manusia lagée nyoe seubeutôi jih leubeh bahaya pengkhianat. Karena ureuëng lagée jeuet calon pengkhianat. Karena na peureulée meuharap-harap wali nanggroe umpama jih. Na peureulée untuk jak bak gubernur, na peureulée jak bak bupati. Jadi deungon ka ilawan simbol Teungku Syeki, jeuet peuleumah. Nyan ikei ka kulawan Teungku Syeki. Jeuet jak. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang leubeh bahaya daripada pengkhianat nyang ka nyata. Nyoe neumat poin jih nyoe. Maka, meunyoe meurasa droe kon sambong pengkhianat, beudôh, tamong. di dalam GAM, di dalam Duta Revolusi Rakyat nyoe. Hana jak peugah-peugah laén lé. Peugah kiban cara beujeuet taduek pakat. Nyoe nyang peureulée geupeugah. Bék jak tapeugah nyoe sambong lé haba laén. Nyoe nyang tafokus nyoe, nyoe nyang tafokus. Ha, aci tamong ureuëng-ureuëng droe beujanggot panyang, beuhana janggot panyang, beubotak jeuet neuh, asai peugah diskusi masalah tapeukong dilée Duta Revolusi nyoe. Nyoe nyang peureulée diskusi. Meunyoe kira-kira han jeuet neupeugah urusan nyan, alat bék tamong hana meudaleh. Leubeh göt neuseungab keudroe, neuduek warong kopi, nikmati pengkhianatan nyan laju. Leubeh göt. Ha, karena nyoe hana meucéh ureuëng teulalu ramé jak tamong, teutapi ureuëng-ureuëng nyang geupeugah droe peujuangan, tapi jeuet keu dawa sinoe, keupeue? Keu meunyoe pengkhianat bah jitamong, beuramé jitamong pengkhianat. Bah jeuet takeuneuk diskusi ngon pengkhianat. Hana meudaleh. Cuma meunyoe ka neutamong ureuëng-ureuëng droe nyang kon pengkhianat, bi seumangat, bi motivasi, bi dukungan-dukungan, nyan perbedaan jih. Bék hana tuho paham, até tapeugah diskusi. Ha, jadi beujeulaih, peugah nyoe kée na, ureuëng PA maté kée lam PA. Peue urosan ngon droeneuh? Jeuet tabi peunjelasan, meuurosan. Kiban hana meuurosan? Gara-gara PA ureuëng nyoe, ideologi Aceh Merdeka phak lé. Kiban hana meuurosan? Ka pike Aceh ata ureuëng chik awak kah padub droe? Ka pike peujuangan nyoe keureubeuen ureuëng gacok PA. Jeuet tadiskusi, meunyoe ureuëng nyang peugah-peugah merdeka, ureuëng nyang saboh prinsip, peue jak peuphép tanyoe? Peue jak nyang hana bi dukungan? Peue rugoe keutika bi dukungan? Ha? Jadi nyoe nyang peureulée tabi saboh peumahaman keupada aneuk bansa. Jroh Syamsurijal nyan panglima-panglima nyang memang kon lé lam asoe, ideologi Aceh, lam darah. Han jeuet lé tapisah antara asoe ngon darah. Karena uroe nyoe peureulée tapeutrang uroe nyoe, tadiskusi uroe nyoe, tapeukong droe teuh. Maka lôn meugadée bak ureuëng droeneuh. Mandum geutanyoe uroe nyoe nyang na simpul-simpul keukuatan, neubeudôh, baik mahasiswa neubeudôh, beuleu that organisasi. Beuleu that organisasi hana meudaleh. Barangkapeue organisasi jih inan. Tapi mandum organisasi nyan uroe nyoe taduek pakat ilée untuk taseumike teuntang peusoalan Aceh, maruah Aceh, martabat Aceh. Bék sampai hana yum. Nyang lôn rô ie mata lôn, watée lôn teupeue, nyan Mualimin-Mualimin Tripoli maté-maté keu angkat keumbali peujuangan, na cit nyang fitnah, na nyang peugah nyoe, na nyang peugah jih. Keumudian watée ureuëng nyan han ék lé peutheun keupeugöt saboh perkumpulan untuk menyatakan sikap droe bahwa harus kembali ke merdeka, kemudian oleh Polda jajaran ka dianggap makar. Pakon meunyoe memang awak-awak PA nyan, meunyoe awak-awak partai nyan memang beutôi-beutôi hadir untuk kepentingan bangsa, ketika nyan dipeugah makar, selesaikan hari itu juga, beudôh mandum. Hana kon talakée meuáh, nyan talakée meuáh bak Polda, tamohon-mohon nyan malée teuh. Hana ka tasuk iluweue droe teumulang-ulang ikeue gob. Jadi nyoe nyang rô ie mata lôn, karena lôn teupeue patriot-patriot GAM nyoe berpatriot mandum, iseugan donya, ditakuti oleh lawan, disegani oleh bangsa teuh. Uroe nyoe hana yum lé, nyoe nyang han ék lôn peutheun. Bék nak campu-campu haba nyang kon-kon keunoe. Nyoe lagée nyoe neubi seumangat. Ha, neubi seumangat. Seumoga jeuet tageurakkan laju. Ya, Fahmi Zura. Nyoe nyang lôn inginkan. Meunyoe memang droeneuh peungkhianat, neupeugah laju beujeulaih. Jeuet taterangkan nyang jeulaih laju. Jadi meunyoe droeneuh peugah merdeka, merdeka, takambalikan merdeka, dukong nyoe, geurakan nyoe ilée, meuan reunyeun. Bék le that bi peundapat nyang laén-laén ilée, hana peucéh bi peundapat lé meusaboh ilée, untuk taté taduek pakat rayeuk beusukses, tagoncangkan donya, tagoncangkan internasional, tagoncangkan bangsa teuh, bahwa bangsa Aceh uroe nyoe ka bergerak. Nyoe nyang peureulée neupaham ureuëng droeneuh. Jadi hana nyang laén-laén ilée pike. Nyoe uroe-uroe tanyoe mandum ka isut iluweue, kon meunyeurah tok. Ka isut iluweue. Ipeuleumah ata meunalée teuga bak gob ka. Pane na yum teulom. Jadi nyoe damé hana lazim lôn peugah. Ka jeuet watée phon sithon, 2 thon, 5 thon, 10 thon han sadar-sadar. Pasak inoe han sadar-sadar cit. Ka lom jak peugah jak u Jakarta, jak surati Martin ini, Martin Sari itu. Uni Eropa ini, Uni Eropa itu, yue tanyong UUPA. UUPA nyan adalah undang-undang peungeut Aceh. peungeut peujuang Aceh. Ha? Nyan UUPA. Hana saboh nanggroe dua undang-undang, sabe ka taulang-ulang. Hana saboh nanggroe dua bendera. Meunyoe peureulée saboh bendera, meujuang sampai titik darah terakhir merdeka, hana laén. Nyan barô meuteumé bendera tegak lurus, hana soe jak peutreun-peutreun bendera geutanyoe, simbol sebagai simbol negara. Jadi nyoe beujeulaih-jeulaih tapeugah haba. Ya, agama bansa Aceh, lanjut Syeki. Bék goyang. Allahu Akbar. Hana goyang ulôn. Nyang goyang lôn bacut ngon sama-sama peugah merdeka. Nyan goyang ulôn. Memang nyan goyang ulôn, lôn akui. Karena han ék lé dipahami, dicampu haba nyoe, dicampu haba jéh. Pahai kon hai peukong nyoe ilée saboh-saboh. Ka lheueh tapeugah nyoe mandum mewakili, Tripoli mewakili, Mualimin mewakili, u mandum mewakili, dak teungku dayah, mahasiswa mewakili, taduek sigoe beujeulaih, duek pakat rayeuk lagoena sigoe. Beujeulaih beutôi-beutôi sigoe taduek, beuteupeue oleh peuté peungkhianat. Geutanyoe uroe nyoe kon lé Mualimin tok nyang peubeudôh. Bansa Aceh uroe nyoe beudôh bansigom donya. Nyoe nyang peureulée tapeuleumah. Jadi bék le that peugah misi nyoe, gagasan jéh, gagasan nyoe, gagasan itu. Nyoe saboh-saboh ilée. Ka lheueh tapreh ka 17 thon. Gohlom mubah daripada sistem ureuëng-ureuëng nyang lam peungkhianat nyan. Nyoe kheun revolusi, robah ilée sistem, robah ilée, peue kheun rejim. Nyoe rejim hana pakék lé nyan. Ha? Ka haleue darah kepada rejim-rejim nyan. Karena nyan nyang peuhancokan bansa Aceh, nyang peudeuk uroe nyoe kondisi bansa Aceh. Awaknyan di meunari-nari. Kiban weueh watée tadeungoe ceurita di panglima-panglima muda tu. Ha? Nyang ditelepon tiep saat lôn ditelepon. Dari beungoh sampai beungoh lom. Meuulang-ulang ditelepon. Neubeudôh Teungku Syeki, neubeudôh deungon kana droe segala macam uroe nyoe. U mandum inoe ka geugak keumbali. Neuci tanyong meusambong ngon nyoe, na ka meusambong, alhamdulillah. Nyoe ka meusambong, alhamdulillah. Meunyoe hana kamoe peusambong, nyoe kheueh nyang meubuat sampai lôn meurumpok lom ngon Teungku Meulaboh terakhir, Panglima Meulaboh. Panglima Meulaboh. Di sinan kheueh nyang meubuat termotivasi tanyoe. Jadi ternyata ka saling memahami. Tinggal tagerak beusaban. Kon ata Teungku Syeki, kon gerakan Teungku Syeki. Cuman Teungku Syeki cok risiko paleng rayeuk dilée sampai troh bak 6 uroe raya ilée. Lheueh nyan tacok risiko saban-saban. Inoe, nyan sigohlom troh bak 6 uroe raya bah lôn cok risiko nyang paleng rayeuk lagoena inoe. Hana nyoe cok risiko di uroe, karena droe tinggai neupakat, neukuat aju. Duta-duta neukirém meutelepon. Baik nyang Jakarta, Bandung, hana jak peugah-peugah nyang lieh Jawa, lieh ini, lieh itu. Peungkhianat nyang ka jeulaih. Bék peugah nyoe, peugah jih dum. Ha, jadi nyang keulagian Teungku, nyoe watée ka rab sijeuem, jroh Teungku Munar Murasa, lanjut Teungku Syeki, Teungku Revolusi, siblah rot timu tayue meurapat, siblah rot barat susun anggota, siblah rot baroh tayue teumanyong, siblah rot tunong mita duta. Subhanallah. Jadi nyan keuh meunan tameurapat, tameusapat, beusaban-saban tapike. Hana mungken lôn sidroe. Hana mungken Mualimin padub droe. Tapi nyang tasayangkan kiban marwah Mualimin nyang dithée lé gob, nyan adalah didikan wali. Uroe nyoe hana iboh yum lé lé peuté peungkhianat. Nyoe di lôn, lôn hana masalah, lôn kon panglima. Lôn nyoe kon panglima, lôn nyoe kon teuntra GAM, kon TNA, TNA. Tapi lôn ureuëng Gerakan Aceh Merdeka dari AM. Cuman AM nyan le that bideueng. Le that bideueng, kon mandum teuntra, geutanyoe mandum teuntra. Na bideueng teuntra, na bideueng mita aneuk beudé, na bideueng diplomasi, na bideueng peugöt komunikasi keunoe keudéh. Mandum na bideueng. Jadi, bék jak peupeucah lé peungkhianat. Sang-sang ureuëng-ureuëng nyang foto-foto terakhir bak 2004 watée damé nyan keuh teuntra tok nyang gab. Laén kon. Nyang beujuang tok nyan, nyang GAM tok nyan. Ureuëng nyang hana foto-foto ka keuh kon lé nyoe. Nyan ban tingkat dipeupeucah ureuëng nyoe. Hah? Watée masa lam prang awai dan pertengahan han jeuet tafoto, kiban tafoto. Hah? Foto hana lancar lom. Kiban cara keuneuk foto-foto nyan. Nyang meuteumé foto, alhamdulillah hana meuteumé foto. Na nyang keureuja bergerilya lam kota, beuneupam. Nyoe hana meucéh tabuka hai-hai lagée nyan. Jeuet lanjut. Jadi nyang lôn peugah uroe nyoe bak 1 Juni, bék neupancéng lé lôn, nyoe tapeugöt solusi, baik lintas barat, lintas timu, lam peurantauan, lam luwa nanggroe, peue kheun Malaysia, sentral peujuangan sabe lôn peugah. Bék lé meupaké sesama bansa nyang peugah peujuangan. Bék lakée teumimbak sesama nyang peugah peujuangan. Nyan pih timbak lam FB. Bék lé malée teuh. Ka seb malée suk iluweue peuté peungkhianat. Meunan cit lintas neugara Eropa, Denmark, peue kheun Norway, Sweden, Jerman, Belanda, habéh dum meusigom donya ureuëng Aceh. Neuserukan, nyang jeuet peue nyang jeuet neubantu, neubantu, han jeuet neuwoe droe, neubantu dana-dana, seumoga beunyoe meumaséh. Bubena neukirém laju, neukirém laju bubena nyan nyang neufokus uroe nyoe, beuikhlas keumbali, beuék taganyang sistem-sistem peungkhianat nyang na di Aceh, beuék takeumbalikan peujuangan, nyoe nyang sangat peunteng. Maka lôn serukan keu droeneuh duta-duta nyang ka na nyan. Nyang ka na leubeh kureueng, karab na 100 duta. Keudroe hana tateurimong mandum keutika hana disampaikan serius dan fokus. Meunyoe taboh lam grup nyan, meuribée ka na ureuëng, malah meuploh ribée lam handphone lôn ka na ureuëng. Tapi nyang beutôi-beutôi fokus, nyang beutôi-beutôi siap, kadang-kadang ureuëng hana siap. Hana siap tampil di permukaan, geutem bantu cara laén, geutelepon, geubantu, silakan. Nomor rekening donasi ka na. Ha, kon nan lôn, kon sapeue. Ha, lôn nan Teungku Syeki, watée neukalon singoh Sufaini Usman Syeki. Nyan kon hana lôn nomor rekening luwa sipeue-sipeue hana. Na rekening donasi nyang dimat oleh bendahara ureuëng nyang ka tayakinkan, peue kheun, jujur dan hana masalah amanah. Nyan ka tayakinkan. Hana masalah, bék teupike masalah-masalah. Penting ureuëng droe neubantu laju peue-peue nyang jeuet. Ha, ban. Peue-peue nyang jeuet bantu, jeuet teunaga, jeuet pikeran bantu. Peue-peue nyang jeuet beuseukarela kali nyoe sigoe, beuék tagoncangkan donya sigoe, tagoncangkan peungkhianat beu lom. Meunyoe bansa ka beudôh hana soe ék lawan. Nyan beubeudé meuriam peue mantong jeuet teubiet, meunyoe ka bansa meusatu, han ék jilawan. Nyan cara-cara geutanyoe jeuet taisi keumbali ideologi keumeurdekaan. Bék eunteuk meudawa-dawi lé. Nyoe cit fokus mandum. Baik nyang Yusra Habib, fokus keunoe lé mandum. Baik nyan nyang Gurée Rahman, fokus keunoe lé mandum. Teungku Tommy Laweueng, silakan tamong. LW nyan Laweueng. Jadi, meunyoe lam diskusi, neupeuturi droe, dan kemudian meunyoe ka neupeugah haba droe, sampai habéh lanjut. Meunyoe gohlom lôn jok keudroe, bék lé meusambot-sambot saut. Nyang ka lôn tamong. Agama bansa Aceh, lôn sokong beudôh saban sari teungku-teungku. Wassalam. Munar Meurasa, ya, ka lheueh tabaca bunoe. Humaira Roza, Syarifuddin. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang Jakarta nyang teungoh teuingat, pat droe Bandung, Bekasi, Bogor, pat mantong di lintas Jakarta nyoe, dan Bandung nyang sekitar jih, meunyoe droeneuh meurasa peureulée taduek pakat, lôn na di Jakarta. Dan bila peureulée tawoe meusigoe, ilôn na moto saboh untuk jeuet tawoe. Meunyoe ureuëng-ureuëng droe peureulée tawoe meusigoe na moto padub boh, takumpôi tawoe. Seumoga beugoncang sinan bahwa geutanyoe siap takumpôi droe kali nyoe. Peue mantong risiko. Mandum risiko nyan neuseurahkan bak lôn. Lôn siap lôn pasang badan. Hana peue khawatir. Asai geutanyoe mandum siap. Arti siap, saban-saban tahadirkan. Bék neujak pasang badan lôn, ureuëng laén hana hadir. Keupeue teuma sia-sia tapasang badan. Nyoe nyang peureulée pike beusama, bék na eunteuk ujong-ujong peusalah lé lôn. Nyan nyang bék na. Ha, kareuna ilôn hana pri-pri lôn peubuet dari 2008 lôn luwa di Australia, sampai nyoe detik nyoe lôn pri-pri lôn peubuet untuk lôn sampaikan leubeh penerangan-penerangan, pendidikan-pendidikan tentang peue nyang ka dipeupak luyak nyoe, nyan hana pri-pri. Nyan hana pri-pri, hana soe biayai, hana soe gaji, hana sapeue-sapeue. Deungon cara droe teupeue. Hantom lôn kumeulakée, hantom. Lagée cara droe ju. Ha, nyoe kali nyoe pakon tameulakée, kareuna nyoe untuk na ureuëng bi masukan. Seumoga nyoe geutanyoe bék lé bateue, bék lé gagal. Seumoga geutanyoe beutapeuleumah bansa Aceh nyoe beucok peuran saban-saban. Beucok peuran saban-saban, peue nyang jeuet geubantu, bantu laju beuleumah. Berarti meunyoe nyan ka leumah keumbali, nyoe ka keumbali seumangat bansa Aceh. Teunyata beutôi peundapat-peundapat nyan. Maka lôn sampaikan, silakan, bismillah, pasang yu rekening, peutamong donasi, soe nyang jok pertanggungjawaban secara terbuka untuk keupée dan segala macam. Nyoe nyang tasampaikan syedara lôn. Jadi geutanyoe hana tajak mita untông, hana tamita laba inan. Nyang jeulaih geutanyoe mandum rugoe, nyang cok untông, nyang keupeutée peungkhianat padub droe. Nyan bék salah, bék salah seumike. Jadi han ibi kheun nan ureuëng lé. Makiban cara hana lé, han ibi kheun nan ureuëng lé. Nyoe bék neukheun-kheun nan ureuëng. Ureuëng droe teuingat soe ureuëng nyang tamaksud nyan. Teungku Khaidir Kupi? Meunyoe hana takheun nan ureuëng, neuteupeue. Teungku Mustawali. Teungku Ali Maulana. Nyan ureuëng nyang peunah di Australia. Nyan ureuëng-ureuëng nyang kha-kha that nyan. Sampai hana tatu'oh peugah ma. Hana tapeugah inoe. Kha that ureuëng nyan. Nyan luar biasa. Nyan hana lawan. Watée kamoe jak bak Sidi Nimi-Nimi, nyan tok dua Teungku Maulana nyan. Nyang laén pakat treun, pakat treun moto. Kamoe dua pacu aju. Troh keudeh ka jak todong kamoe lé Sidi Nimi-Nimi. Nyan ban geutanyoe tapi siap demi tabela bansa, tabi seumangat bansa, ka ipeugah droe nyang kon-kon. Lé nyan bai treun sidin, ka ipeusalah geutanyoe lom. Nyan ban geutanyoe posisi tabela bansa nyang ipeusalah ujong geutanyoe. Nyoe ban risiko geutanyoe ureuëng tapeubuet keupeuntengan bansa. Maka lôn keubai that-that. Nyan hana masalah. Ka malah lôn peugah soe-soe nyang fitnah lôn, nyang kheun keu lôn beurangkapeue, teutap lôn peumeuáh keu ureuëng nyan. Nyan ban lôn. Hana lôn dendamkan dosa ureuëng droen bak lôn. Lôn peumeuáh. Tapi meunyoe keu peungkhianat, nyan sagai-sagai hanjeuet. Karena kon urusan ngon lôn, nyan urusan ngon bansa, nyan urusan ngon ideologi Aceh Merdeka, nyan urusan ngon aneuk yatim dan janda, nyan urusan ngon para syuhada, nyan urusan ngon wali Teungku Hasan di Tiro, kon urusan ngon lôn. Maka hanjeuet geuh peumeuáh ureuëng nyan. Nyang jeuet lôn peugah lôn serukan peugöt peungadilan rakyat, nyan keu ureuëng nyan. Jeuet lôn serukan nyan, karena nyan hareuga darah bagi ureuëng-ureuëng peungkhianat nyan. Nyang ka lom cit sibeudôh jih tapeugah solusi. Solusi memang nyan, kiban peue laén man. Peue laén harôh lôn peugah, nyan keuh solusi jih. Pakon hana meu'oh. Lôn hana reuncana lôn beuyak hôi lôn untuk jak jok péng keu lôn, hana. Lôn hana istilah hana meu'oh. Hana istilah, nyan masalah. Harôh lôn peugah. Nyoe peue han teuingat, soe keunoe. Tumpul, peue han teuingat, Muzakir Manaf dan, ka lôn baca, tapi droe tuléh. Peue han teuingat, Muzakir Manaf dan Malik nyang peubloe ideologi Aceh Merdeka. Subhanallah, Teungku Tumpul. Nyan ata droe-droe tuléh ka jeuet. Jeuet, nyoe watée geutanyoe 15 menit teuk, meunyoe na ureuëng tamong, neutamong aju bék ragu-ragu. Nyang penting diskusi, neuhôi ureuëng-ureuëng laén. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh pih siap, uroe nyoe duta-duta nyoe beusiap, beujeuet keu peuwakilan. Seumoga geutanyoe kong. Jadi, ban ieu duta meusigom Aceh nyang singoh ka meusipreuk, nyan para peungkhianat payah iplueng, payah geusé bacut-bacut. Watée tamong lom uma na duta, na duta lé payah teubiet. Meunyoe inoe watée taeu awaknyan payah teubiet, ka ilak. Watée taeu peungkhianat ureuëng kupi payah teubiet inoe. Nyan abéh gawat, göt that aéb lom. Lheueh isuek ileue tanyoe lé awaknyan, lheueh nyan teumakot lom keu awaknyan. Nyan brat that, nyan brat that ilak. Jadi, peungkhianat-peungkhianat, sambung jaroe peungkhianat, nyan ka meusoe. Meunyoe lôn peugah sistem peungkhianat, nyan partai. Awak nyang DPRA, DPRK, nyan mandum sistem peungkhianat. Nyan jeuet takheun peungkhianat, jeuet takheun ureuëng peukong peungkhianat. Jeuet peukong sistem peungkhianat dan sistem peunjajah. Nyan ureuëng-ureuëng nyan akan na hukuman singoh bak saboh uroe. Nyoe akan na hukuman. Jadi nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Hanjeuet tabiarkan. Meunyoe tabiarkan, berarti awaknyan akan dipeupanyang peungkhianatan di Aceh. Akan meusambung generasi peungkhianat. Meunyoe hana tabi saboh-saboh peungadilan rakyat terhadap awaknyan. Teungku Tommy Laweng, perjuangan nanggroe dikudeta oleh kelompok pengkhianat perjuangan Aceh Merdeka, kelompok Wali Panglima Tibang nyan. Göt that jeulaih amphon lôn nyan, Teungku Laweng. Tommy LW, LW peue Laweng, hana lé istilah laén. LW nyan Laweng, nyan saboh gampông lôn, lôn di Laweng. Nyoe peureulée tanyong soe Teungku Syeki, tanyong aju keu si Usman Syeki, meunasah Teungku di Laweng, dan tanyong Abi Sulaiman Syeki nyang po Paloh Pidie. Jadi nyan geutanyoe di Laweng. Jadi bék dikira hana empat keuturonan. Nyan lian peuék lom tanyong bak ureuëng chik, ureuëng chik, ureuëng droe nyang ka nenek-nenek atau ka tuha. Soe keuturonan Syeki nyan? Soe keuturonan Syeki nyan? Jadi tuan jeulaih. Beh, jadi meunan. Jadi, Fakrizal Rizal, Teungku Tommy, jroh Teungku, jroh, jroh. Jadi nyang laén tamong laju, meunyoe hana tatôp. Jadi tinggai, oh, 15 menit lagi. 15 menit lagi. Jeuet, lanjut nyang laén-laén lom. Jadi Teungku Azhar, jroh, Syahrul Gunawan, beudôh beusari, hai bansa meutuwah. Jinoe Allah bri ka meuarah, peujak lagée ta hai aneuëk cucoe meutuwah. Peujak lé gata hai aneuëk cucoe meutuwah. Subhanallah, kru seumangat, Syahrul Gunawan. Nyan adalah keuturonan panglima nyang gagah lagoena. Dan lôn meunyoe ka teuingat keunan, lôn lam até lôn teuklik. Meunyoe ka teuingat keu panglima gagah lagoena nyang sangat bijak, nyoe teuklik. Pakon kadang-kadang hana that lôn kheun, teuklik. Apalagi teuingat keu panglima-panglima nyang gagah-gagah laén lagoena, baik Ishak Daud, nyan teuklik, teuklik. Teuingat lom keu Lintas Barat, Abu Arafah, teuklik. Teuingat keu Ayah Muni, teuklik. Mandum teuntra-teuntra nyang gagah-gagah sampoe uroe nyoe nyang mantong udeb nyoe, meunyoe tabayangkan, teuklik teuh. Tapi peugah teuk keuringeng deh, ipeukhém lé awak peungkhianat. Nyan, Samsurizal Meulaboh atau Panglima Meulaboh. Pang Meulaboh, Panglima Muda. Nyang subhanallah memang ka cocok sebagai panglima meugantoe untuk ukeue. Peujuang nyoe mulia Teungku Syeki. Peungkhianat hina bak bansa. Maka lewat. Ka lewat. Pat taseutôt lom, ka lewat. Panglima peungkhianat nyan hina bak bansa, hancurkan peungkhianat nanggroe nyang ka zalim bansa Aceh. Allahu Akbar. Allahu Akbar, merdeka, merdeka, merdeka. Jak Jao sedang menonton. Idris Sardi sedang menonton. Teungku Tommy. Teungku Tommy Laweueng. Beudôh beusari hai bansa meutuwah. Jinoe Allah bri ka meuarah. Nyan Teungku Syahrul. Nyoe, peujuang nanggroe, ka lewat lom. Peujuangan nanggroe di kudeta, ka lheueh tabaca unoe. Jroh tamong Muhammad Nasution. Ahmad Duta hadir. Oh, subhanallah, Ahmad Duta. Seumangat sabe gurée, Wadi Muta. Jadi, neusampaikan cit di ureuëng droe, soe-soe nyang siap tamong, seumoga beujeuet neuhimbau-himbau. Uroe nyoe soe-soe nyang na ureuëng di Jakarta, nyang neuturi, lôn na di Jakarta, seumoga, karena inoe pun kadang-kadang hana tatong lé, karena lé organisasi, ureuëng ka dikelola oleh organisasi. Jadi, meunyoe awai, le meugerak laju. Nyoe karena jinoe, karena keucewa rayeuk that, le payah bak tabeugerak. Tapi, tabeudoa beu-ék teugerak lom lagée awai. Maka ureuëng-ureuëng droe nyang na di Jakarta barangkapeue organisasi jeuet neutamong. Organisasi Merah Putih jeuet neutamong, barangkapeue jeuet neutamong organisasi ureuëng droe. Nyan hana meudaleh, karena uroe nyoe Aceh na kheueh Pancasila dan Undang Dasar 1945. Tapi nyang penting ketika na kepentingan perjuangan beudôh. Nyan mantong cara jih. Seperti hana peureulée tapeugah, tapi peureulée tapeugah. Jadi hana peue khawatir. Na organisasi lôn hana mungkin lôn sebut satu persatu di Jakarta nyan. Le organisasi uroe nyoe nyang mandum na nyang pike sosial. Na nyoe ketika pike kepentingan perjuangan harus pike cit. Kepentingan perjuangan wajib neupike cit. Karena ketika perjuangan nyoe han ék takembalikan, maka le that terjadi kesenjangan sosial. Nyan han sép teunaga oleh pribadi-pribadi na urus sosial. Han sép teunaga. Inoe jeuet, watée na kepentingan-kepentingan peue meusti awak ini, awak itu, watée ka toe pilkada, jak bantu sosial. Inoe. Tapi rakyat kon nyan untuk sibuleuen, kon untuk siuroe pajoh, untuk beuna tanggong jaweueb negara lagée nanggroe-nanggroe gob. Nyan nyang geuinginkan bansa Aceh. Maka meunyoe hana neupike untuk perjuangan Aceh Merdeka, payah neupike sosial sabe, karena kesenjangan sosial. Ha, jadi nyan pun geutanyoe saban cit mantong gohlom paih pahala deungon. Bila-bila peureulée meunyoe taabaikan perjuangan Aceh Merdeka nyoe bisa dosa tu. Ya, karena nyan perjuangan takembalikan berdasarkan undang-undang Al-Quran dan hadis. Uroe nyoe nyang ka berjalan di Aceh berdasarkan Pancasila dan Undang Dasar 1945. Nyang beuniingat, ketika droen kerja sosial, ya kerja laju, hana meudaleh. Tapi ketika na kerja untuk ideologi, kerja bantu. Bèk enteuk dipeuhanco kerja sama enteuk ngon pengkhianat. Nyoe nyang geutanyoe hana teurimong organisasi-organisasi nyan. Nyan hanjeuet woe Aceh. Nyoe jak kerja sama ngon pengkhianat hanjeuet woe. Tapi meunyoe kerja sosial, kerja sosial laju, ketika na untuk perjuangan nyoe bantu cit. Ha, tapi hanya meucéh lôn sebut keu organisasi di Jakarta, nyan adalah organisasi saban cit untuk ikut bantu lam perjuangan. Jadi hana meudaleh, cuma hana meucéh lôn sebut. Kadang-kadang tu ban tasebut, na nyang hana galak, bèk neusebut lah, meuri. Ha, jadi hana tasebut. Ha, jadi bèk enteuk kecuali ka deuh talakèe izin, jeuet tasebut. Nyang hana talakèe jeuet tasebut. Enteuk kadang-kadang gob bèk leumah-leumah that. Inoe nyang le kon lagèe nyan. Kamoe membantu tapi bèk leumah that. Jeuet hana meudaleh, bah lôn nyang leumah, bah lôn nyang cok risiko. Hana meudaleh. Ha, jadi kira-kira lagèe nyan teungku-teungku. Ha, Bunda Eli sedang menonton. Ha, sedang menonton. Ha, oke, terus semangat ke Cut Mutia, Cut Malahayati, aneuk kusayang, aneuk lôn meutuwah, Cut Merah Intan, dan Teungku Abizar Al-Faraji Syeki. Kru semangat. Nyan, aneuk lôn nyan nan nyang tuha, nan jih Teungku Agam Kadafi. Nyang keudua, Cut Balkis. Nyang keulhèe, Teungku Abdullah Syafi'i. Mandum na seujarah. Mandum na seujarah, na ci dari nan. Teungku Agam Kadafi, peue makna? Nyan Kadafi, karena geutanyoe watèe nyan hana lolos tajak u Libya. Karena geutanyoe seunang keu Kadafi. Nyan lahé thôn 90-an. 90-an. Berarti lôn boh nan Agam Kadafi. Lheueh nyan pakon lôn boh Cut Balkis. Nyoe meu'ah lôn peugah teuntang keuluwarga lé bacut. Teuntang nyoe hantom lôn peugah. Karena maté lôn singoh atau pajan, karena pakon lôn boh Cut Balkis. Karena nyan ureueng watèe nyan karena pèng dan segala macam ka jeuet tabiayai perjuangan. Nyan Cut Bulkih, putroe kaya. Ha, jadi toh karena pèng jeuet tabantu ngon pèng, ngon tabloe nyoe, ngon tabloe jih, boh that Cut Balkis. Lheueh nyan nyang lahé thôn 2000, Teungku Abdullah Syafi'i. Nyan sigohlom lôn beurangkat Australia, bayi lôn tinggai. Lôn beurangkat, lahé jih lôn beurangkat laju. Bayi lôn tinggai demi perjuangan. Taboh lah Teungku Abdullah. Nyang hana taboh Syafi'i, karena lôn meuidola that Teungku Abdullah. Lagèe lôn idola keu Kadafi. Ha, lôn idola Teungku Hasan di Tiro, tapi gohlom jeuet taboh Teungku Hasan di Tiro watèe nyan, karena nyang jeuet taboh uroe nyoe panglima nyang gagah-gagah ilèe. Ha, jadi nyan lhèe boh ilèe. Kemudian na lom Cut Mutia, nyan Cut Mutia adalah tokoh pejuang, pejuang Aceh. Lheueh nyan Malahayati, nyan adalah Laksamana, Cut Malahayati. Lheueh nyan Cut Merah Intan, nyan adalah Cut nyang berjuang di huteun Laweueng. Dari Banda Aceh sampai u Laweueng Pidie, nyan Cut Merah Intan. Karena nyan pejuang mandum lôn boh. Baru nyang terakhir, Teungku Abdullah, Teungku Al-Fariji Syeki, karena uroe nyoe lôn sambong generasi Syeki. Nyoe nyang tulot. Nyoe nyang tulot lôn boh, lôn sambong generasi Syeki nyoe. Semoga lôn tanom bak jiwa aneuk lôn nyang phon lôn peugah, meunyoe han ék ka peujuang, bèk jeuet keu pengkhianat. Nyan mantong, meunyoe memang ék ka peujuang, peujuang sampai mati. Meunyoe han ék peujuang, bèk jeuet keu pengkhianat. Nyan mantong, nyan mantong peusan. Nyang bèk jeuet keu pengkhianat. Ha. Jroh Teungku meutuwah, nyan ka lôn peugah. Jadi nyoe nyang lôn cerita bacut teuntang sosok keuluwarga lôn. Jadi Teungku Tommy Laweueng sedih that watèe taingat mengenai perjuangan nanggroe dikhianati oleh kelompok Panglima Tibang Aceh yang sangat hana bermoral kepada jasa bangsa lam nanggroe, jasa bangsa Aceh. Le that pengorbanan bangsa Aceh, nyawöng, darah, harta, ie mata bangsa Aceh membanjiri. Payah taklik meutuwah, payah taklik, taklik, taklik mau baru. Tapi uroe nyoe, ureueng droen ka neuteupeue lagèe nyan, mantong neuseungab. Ha? Teungku Tommy, Nyoe biet-biet geutanyoe nyoe ék jipeulaku lom di si pengkhianat nyan. Beudôh ureuëng droe mandum uroe nyoe, meusaboh. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée. Neuhimpon, neusurukan cit lagée lôn surukan. Hanjeuet neusurukan langsong, neusurukan lewat telepon-telepon. Lôn tanggung jaweueb mandum. Ka lôn peugah ko. Ali Purmadi, uma kapoh, kapoh, berarti sijeuem. Terus seumangat, nyoe ka jeuet lôn tôb lagée janji, memang sijeuem mantong. Jadi keupada droe-droe mandum bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Nyang alkhusus nyoe teuntra-teuntra agam inong nyang di gampông-gampông uroe nyoe nyang han ék neujak lé sahoe, nyang barokon gagah-gagah that lagoena, uroe nyoe ka payah duek bak sagoe, ka payah jeuet keu peunonton, beudôh uroe nyoe beujeuet keu peumaén lagée sot. Beudôh uroe nyoe beujeuet keu peumaén lagée sot. Nyoe adalah saboh kondisi nyang harôh taambil alih keumbali jinoe. Nyang meunan cit, wahai Tripoli, Tripoli, Tripoli nyang mantong geubri umu panyang, ya Allah. Nyang uroe nyoe ureuëng-ureuëng droe nyan dithée di donya. Nak meurunoe keudeh u Libya di nak meurunoe. Ha? Geudidik langsong lé wali dan seterusnya. Jeuet keu pasukan khusus Libya Gaddafi. Pakon uroe nyoe ék dipeungeut, ék ditipée di awak peungkhianat dua droe, pakon? Peue seubab? Peue na seubab? Meunyoe hana seubab, beudôh droeneuh mualimin-mualimin lôn nyang kamoe gaséh dan sayang. Beudôh. Meusigoe teuh tapeucrok awak nyan ilée. Meunyoe han ék takoh sistem peungkhianat, hana beuguna teuh. Rugoe nan ubé raya sapo. Rugoe leumah beudé-beudé tamat bak jaroe. Rugoe. Beudôh kali nyoe. Peupo darah droe lagée sot. Nyoe ka tasaboh aneuk bansa. Hana peue khawatir. Beudôh. Beudôh peucrok peungkhianat nyan ilée. Meunyoe awaknyan hana tapeucrok, berarti treb-treb geutanyoe ipabéh. Treb-treb ipabéh. Ipabéh ngon maté di bawah keumiskinan, dipabéh yue poh. Yue poh beutôi-beutôi. Makajih sigohlom abéh geutanyoe, tapeusapat droe dilée. Tapeucrok awaknyan. Dua droe sagai. Peue nyang yo tu? Ha? Meunyoe neujak keulompok, han ék, kareuna awaknyan peugöt ngon sistem. Neujak padub-padub droe, han keumah. Yue drop neuh. Yue peucrok bak Polda. Ha? Meunyoe ka tajak ramé-ramé, hana pat ijaga i Polda. Karena keukuatan rakyat leubeh rayeuk daripada keukuatan lain. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh meutuah. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum. Baik lintas barat, lintas timu, nyan meujamak. Kadang-kadang lôn hana tega lôn tinggai rab 2 jeuem jeuet lôn peugah haba. Asai ureuëng droeneuh tamah seumangat, meusampaikan mandum bak lieng-lieng ureuëng droeneuh bansigom donya. Nyan cit ulama. Bék sampai ulama Aceh dihina lé gob gara-gara peungkhianat nyan. Nyoe uroe nyoe ulama-ulama Aceh nyoe mulai ka kureueng jiboh yum. Karena gara-gara tajak dukung peungkhianat. Padahai ulama kon geudukung peungkhianat. Karena tinggai dalam lingkungan peungkhianat, maka kemudian jijak peungkhianat. Jak lakée dukungan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, akhé jih peue? Teujadilah sang-sang, sang-sang ulama nyoe ka teujebak ngon peungkhianat. Maka uroe nyoe tapeugoe keumbali para ulama. Dan hanjeuet tanyoe jak ulama itu. Rab masa wali pun hana geujak ulama itu. Ulama geubri dukungan, geumeudoa, geuhimbau. Watée geutanyoe ka kong, watée geutanyoe ka siap. Nah, nyoe cara wali pun dari awai. Maka perjuangan nyoe kon perjuangan ulama. Kon perjuangan ulama di garis depan meusti. Nyoe perjuangan geutanyoe bansa di garis depan. Ulama tayue meudoa, tayue bimbing, tayue didik, tayue meudoa deungon prang-prang fisabilillah, nyan ulama. Jadi uroe nyoe pakon jeuet keu kana haba meunoe, kana haba meudeh, kana nyoe gara-gara peungkhianat. Padahai ureuëng benci keu peungkhianat. Gara-gara keu peungkhianat keu ulama keunong. Nyoe nyang teujadi. Maka untuk taseulamatkan ulama, untuk taseulamatkan tanoh ié, untuk taseulamatkan agama tu, beudôh mandum bansa lôn uroe nyoe. Beudôh bansa lôn. Bék sampai bansa jeuet keu tukang meugadée-gadée. Bék jeuet bansa tukang mita-mita inoe bak warong kupi. Ha? Na ci kalon dinoe bak warong kupi seluruh Aceh inoe. Aneuk-aneuk miet inoe ka jeuet lakée ka lagée inoe Jawa barokon lam kolong jeumbatan Jawa inoe lagée nyan. Inoe kana di Aceh. Nyoe akibat geutanyoe hana tabantu lé peujuangan. Akhé jih peujuangan nyoe hana seugan. Akhé jih dimeunari-nari oleh padub droe awaknyan. Keumiskinan meurajalela. Nyoe jeuet keu masalah. Seuharusnya jatah-jatah pembangunan untuk aneuk yatim hana disalurkan. Na ijok BRA, na ijok nupeue, na ijok di Indonesia, walaupun nyan péng-péng droe cit. Tapi diuet lé awaknyan. Ha, diuet lé awaknyan mandum. Nyan panyang aju. Nyoe harôh lôn ceurita. Hana lôn ceurita, hana. Enteuk neukira lôn hana kuteupeu masalah. Nyang pih susah cit. Ha, maka jih uroe nyoe beudôh syedara lôn. Meunyoe nyang hana paih nyang lôn peugah lam video nyoe, neuikuti video lôn, le that-that ka lôn peugah. Uroe nyoe solusi tanyoe. Baik di lam nanggroe, luwa nanggroe, mandum hana keucuali. Bèk jak meudawa lé sesama ureueng nyang korban uroe nyoe. Nyan peusan lôn. Ha? Nyan peusan lôn. Bèk lé neudawa-dawi. Bèk neubi peundapat nyoe, peundapat jih, saboh peundapat nyoe gohlom tajalankan. Tamong di peundapat nyoe, tamong di peundapat jih. Jeuet peundapat-peundapat nyan tapending-pending ilèe, jalankan saboh-saboh ilèe. Meuaneuk reunyeun keuh. Nyoe uroe nyoe 17 thon sistem negara hana. Payah lôn tamah beutôi. Dan ka lheueh tapeugah-peugah. Meunyoe hana sistem negara, hana soe peurintah, hana soe deungoe peurintah. Kiban cara ureueng jimeujak, nyoe kali nyoe tapeurintah ilèe rakyat, keusadaran rakyat, taduek pakat ilèe, baru tamusyawarah. Kiban cara Aceh ukeue. Ha, nyang jeulaih tapeukeujot lé peungkhianat. Ha, tapeukeujot lé nasional, tapeukeujot lé internasional, bri teupeue Aceh nyoe hana aman. Bèk sampai awak nyoe dikira oleh Jakarta, "Eh, orang-orang Jakarta, kalau mau jaga Aceh aman, jaga kami dua orang." Nah, karena lôn kheun, siapa dua orang itu? Itu satu, ini satu. Dua orang pengkhianat itu. Nyan, dipeugah ék iamankan. That sakét até watèe tadeungoe nyan. Nyan ban lheueh icok péng rot noe, icok péng rot laén lom. So, siapa yang ada datang calon ini, calon itu, datang sama kami berdua dulu. Ka jeuet keu preman. Siapa orang dua itu? Nah, nyan meuingat kan? Dua orang itu meuingat kan? Yang si itu satu, awak hana takheun, hana meurasa. Roh, pang, peue kheun nyan mafia Singapura. Nyang sidroe Panglima Tibang, nyan ka meuho ju. Nyan na takheun panglima apa kheun mafia Singapura hana jeulaih. Maka jih segel lé geudong wali nyan. Segel lé. Bri teupeue ureueng-ureueng Indonesia itu, bri teupeue bahwa tidak ada apa-apanya itu dua orang itu, pengkhianat di mata orang Aceh itu hina, nyang payah tapeugah meunan. Itu hina tapeugah aju. Ha, nyoe peureulèe tapeutrang. Meunyoe nyoe hana tapeutrang, jak di Jakarta bisa senang. Itu orang kami itu, tentara-tentara sudah di bawah saya semua. Kalau saya bilang yub prip, yub prip. Kalau saya bilang diem, diem. Nyan ban kai peugah. Nah, ipeuaib bansa. Mantong tateurimong. Itanyong lagi, itu orang-orang Tripoli. Ah, apa itu orang-orang dah sakit semua. Nyan baik. Han sakét até tadeungoe. Sakét that. Watèe tateupeue haba-haba nyan. Itu kan nggak ada apa-apa lagi. Yang ada kan kita. Kita yang ada dalam partai, yang ada dalam PA, yang ada nyan ibai-ibai lagi. Maka uroe nyoe tapeunyata sigoe bak donya, kon awaknyan nyang peungaruh. Bansa Aceh beuaneuk miet asai dalam peujuangan mulia. Ureueng Aceh nyoe beujanggot panyang asai dikhianati teutap hina. Nyoe harôh neupaham. Nyoe harôh tapeunyata sigoe. Jroh, kru seumangat keu mandum ureueng droe mandum, pat-pat mantong droe tinggai, Australia, Denmark, Kanada, Jepang, pat mantong lah meuseuluruh dunia. Meunan cit Aceh, lintas barat, lintas timu, dan u mandum geutanyoe mari ban seunisab lagèe doa, tagrak saban saré, taduek pakat rayeuk, rayeuk nyan kheun raya that. Taduek, berarti u mandum mewakili, mewakili mahasiswa, TNA GAM, TNA Inong, Panglima, Tripoli, dan ureueng-ureueng KPA, ureueng-ureueng KPA nyang ka sadar, nyang ka geuteupeue droe geukai peungeuet di peuté dua droe nyan, tamong keumbali lagèe nyoe, dan meunan cit ureueng-ureueng partai le that keunong tipèe jih, ureueng-ureueng partai le that. Kadang habéh harta bloe-bloe blang ka lheueh hana lolos jeuet keu DPRA. Nyang lolos awak Toto nyang dua orang itu. Toto nyang bupati meunan cit daftar nyang lolos awak dua orang itu asai jok péng. Ha, jadi partai nyan ka jeuet keu teumpat bisnis. Ha, jadi ureueng-ureueng nyang sudah keucewa itu tamong keumbalilah. Hana alasan laén, hana cara laén, tamong. Bèk sampai enteuk droe-droe nyang hana meuteumé rasa sapeue jianggap peungkhianat. Tamong keuhai. Mandum toh saban. Geutanyoe bansa Aceh hana meumusoh-musoh. Karena nyan amanah harus meurakan-rakan. Ha, nyan amanah. Tapi meunyoe ka jeuet keu peungkhianat, hana peue jak peugah rakan. Ya teuh musoh. Ha. Jroh Armiadi Mahmud dari Denmark. Siap. Nyoe ka trép. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enteuk jeuet tasambong bak Zoom lom, bak siaran-siaran diskusi Zoom. Untuk nyang na lam duta, nyan cit taduek lom. Nyan pih meunan cit ureuëng-ureuëng lam duta, bék tuwoe, neusambong laju, neuhimbau laju, bahwa seumoga geutanyoe nyoe beusamah kuat, beudisegani, beudihargai, dan beuditakuti. Dan beukam beuali beuék tageurakkan peujuangan Sinabung Wali lagée nyang ka-ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.